sioe y tam dyn nhw taflu crympog a'i gilydd. Fy hoff can o Rimbojam yw crympog cadw. O, na ddim fel na. Hoff gair yn fi oedd pam oedd storm yn chwarae cadw a bydd really cool bod ni'n cael dawnsio. O'n i'n enjoyo tunes Rimbojam a DJ Sal. DJ Sal! O'n i'n hoffi dawnsio fo DJ Sal i Raglen. Fy hoff rannu o Rimbojam oedd pam nath Mr Jones ennill y ras. Mr Jones sy'n ennill! A fy hoff rannu oedd pam nath Erin ennill y limerick. Rhan hanfodol o'r sioe, DJ Sal. Arfer cael y math yma o ymateb. Ti'n mynd cael hwn yn sbyty na? Wel na, achos mae pawb yn sal wedi torri coesau a breichiau a bethau. A mae'n llaeth i cegau. So dyn nhw'n gallu gweud dim byd. Dyn nhw'n methu gwneud yr whip neu. Na. Waw. Yeah. Hwna di hoff ran chdi o'r sioe? Yeah. Ti'n meddwl bod ni'n barod am y sioea nesaf? Wel, dwi'n barod. Mae'r tân yn ddau. Yndi? Ydi. Iawn, dolgella, da ni'n dod. Be, nawr? Ie. O, Wan. dde.